Ur son am eus kompozet a-nevez hag a zo tout ar wirionez. Diwar-benn an teodoù fall a zo e-barzh ar barrez ha tro-war-dro. Pell zo dija em boa klevet anv ez oa teodoù spontus er vro. Met james seurt ne 'mije bet kredet ken a sognal war-dro ar merc'hed. Pa vez gwelet daou zen c'hen em garet, diastu e vez an dikriet. Klevet e vez an teodoù jalouz, etrezo e klask lakaat an trouz. Pa vez gwelet asambles tud yaouank o pourmen o c'halon gontant, Dont a reont digor bras o genoù, buan da sellet en o dorojoù. Un dervezh ma vez en eured er vro, mezhus 'vez gwelet anezho. Gwelet e vezont e tont d'ar fourched, digor bras o genoù da sellet. N'on ket evit disoñjal er merc'hed zo gant an dud ken okupet. Propoc'h 'vez dezho kempenn mat o zi, 'vez e vreinañ gant al loustoni. James 'meus klevet eno lavaret gant an dud a vije meulet. N'eus nemet pa vezer vont da vervel e vezer meulet a vouezh uhel. Led-mat e vez lakaat kreiz ar blasenn en dervezh bennak er wezenn. Ha kentañ tirlouz a vije klevet dirak an holl dud vije krouget. Neuze me gav din da va santimant e vije leun a cheñchamant. Setu aze ar voien vat a zo da gas an teodoù fall ouzh ar vro. Neuze pa vijent holl dispariset betek ar gwez vije klevet al laboused kanañ a vouezh uhel pegen kaer ez eo hor Breizh-Izel. Ah, men lakaet. Hop, hopala! Unan bennak zo erru doare. Piv eo honnezh? Ah, Chann Dilom eo gantin, er glocherez n'eo ket. Ya, gwall a rafe dit stardañ muioc'h war he merc'h eget ma ra. N'eo ket mani met ar loupañ. Er fall evit ar wazed. Pan deiz ez war e velo gant e lostenn Kerber ma vez gwelet e fouz. Ha butun zoken e beg e fri. Oh ya, ya, Chandilom, Chandilom n'eo ket echu ganti c'hoazh. Nann, me 'm eus savet va bugale, honnezh ha fur. Plaset mat int tout. Eus ni me Bastian ken da zimeziñ. Oh ya, me, he, An Indo-Bastian a ranko bezañ onest ha pinvidik. Ya, soñjit 'ta, second-mestr eo. Second-mestr. O ya, me, an Indo-Bastian a ranko paseal diragon-me, hañ. O ya. Ha sal, ma loc'het eus ar poull. Ac'hanta, zo ar stêr zo aze dija. Ya. Petra 'ri va merc'h-kaezh? Hein? Ar re gozh 'rankont ket kousket kalz? Setu on deuet abred da lakaat an dilhad aze da sec'hiñ abalamour din da gaout ar gwellañ plas hag ar plas kentañ 'kichen ar poull. Giz da bitud, ya. ya. Da reza te pe ho riv war he sort. Oh, ne mo ket, mo ket riv. Kafe tomm zo deuet ganin. Ya, ha va c'hravig zo deuet ganin ivez. Setu rankan gedal anezhi da gargañ hof. Ah, ha pegeit zo n'eo ket bet Bastien e permission? Oh, ne n'emañ ket er gêr c'hoazh met disadorn e teio. Ah, mat, sal, me 'garfe sal. E serrfe buan ar robenn-mañ, rak Eliza zo un da friko dimerc'her hag e fell dezhi lakaat ar robenn-mañ da vezañ plac'h hag enor gant he mignonez. Ah. Da friko piv 'ma Yvonne? Da friko mab Saig ar C'haro. Ah, hennezh? Ha ni a zo archer. Hennezh? Ah. An deze re boued da zrebiñ digantañ. Gwechall e dije bet poan e reiñ boued dit. Nann. Hag a piv 'ma vont? Gant Yvonne Kalvez, merc'h ha perrukenner. Ah, honnezh? O ya poan e diva. Ah, ma chomo plac'h yaouank kozh. Hein? Ya. Oh, aze e vo ardoù er friko-se. Hein? Ya, mat eo ma c'hellont paeañ. Gwechall 'vije bet poan e c'hober. Hopala, ma Soaz, bremañ 'maint en o aez, hein. Savet ar vugale ha tout emaint o labourat. Ya, mat, me n'on ket un div fall, nann, n'on ket un div fall. Met me 'plije din gwelet bugale Saig ar C'harv diwezhatoc'h, hein? Hennezh a staote en e wele betek e bas kentañ. Hag e vamm he doa kement a vezh e walc'h he dilhad evitañ e chome bord ar puñs 'benn ar fin. Oh, mont a war traoù bezañ da echuiñ gwalc'hiñ. O ya, gwelloc'h eo din mont kuit. Ya. Houmañ? Houmañ ne an ket da gas he merc'h da gement friko zo tout. Abalamour dit da gaout er gwaz. Ya, er gwaz, ya. Ha 'peus ket gwelet penaos emañ? Eus nemet truilhoù war he c'hein, tout emañ e truilhoù war he c'hein. Ha Chan a-us o rez da c'houde. Me ne peus ket gwelet ez ea, sklaer ez gwelet dreizi. Ya, mat. Mont a ran da evañ banne kafe bremañ da zebriñ un tamm bara, kement ha me tomm atav. Aon ez eus marvailhoù ya e bord ar porzh. Ah, tout e klevan anezho. Klevet a ran mouezh Chan dreist ar re all. Ha petra a ra da honnezh gouzout e pelec'h emañ Bastien? Petra a ra da honnezh kaozeal diwar-benn Bastien? Daoust ha 'ma ket e soñjal e vije mat va mab evit he merc'h? Hein? Va mab da merc'h Chann ha Dilon? Oh, biken! Biken n'en do va merc'h soñjit 'ta ur segondenn Da verc'h Chann ha Dilon? Oh nann, n'eo ket pinvidik a-walc'h. Ah, n'eo ket eus ar renk uhel a-walc'h evit dont du-mañ da verc'h-kaer. Oh nann. Hein, va mab din Bastien zo ur paotr fur. Ah ya, ne sell ket diouti. En deus ket un ar rampalien evet dic'hounez en deus. Nann. Ah, e Soaz, serriñ a ra hiziv? Ah ya, sec'hor bras a zo ober. Ah, n'eo ket al labour a vank dit, Marcel, gant ar vugale dezhañ. Oh, ne glevan ket. Ar re vrasañ a zo krog da sikour, hein. Ya. Ha yec'hed o deus, eüruzamant. Ha da bried Marcel, gwelloc'h ez a? Oh, sevel a ra. Ha drebiñ a ra adarre. Dizale e tistroio da benn-foennañ. Ho, n'eo ket eno 'z eus boued druz a-walc'h da zigas en den toc'hor war e du. Nann. Ma karfe evañ nebeutoc'h a vin, hein? Hag ober nebeutoc'h a vugale. Ne vije ket koun gantañ e-mod-se. Nann, sur, du-mañ n'emañ ket koun e-mod-se. Oh, gwellomp e pelec'h emañ va c'havig. Tintin, pelec'h emaout? Tintin! Oh, aon emañ e-kreiz ar park, e-barzh e park Chamar ar Bi emañ. Goût a ouien 'vije dale bet e vont touesk ar c'haol. Oh, ar bourkezig. Honnezh a ran gouzout ar peseurt bronn chacha ya. Ha, staget laosk em boa ni. Goût a ouien ne dije bet dale bet e vont da zremm kav. Oh, petra an dra-se? Un delienn amañ, un delienn amañ. Oh, chom ar biv eo ket paouroc'h, hein. Nann, eo ket paouroc'h. Hey, Dave, setu amañ ar rest. Hiziv ne vin ket diwezhat da vont da gêr. Setu gosse e c'hellin ferrat Robin Eliza. Ferrat Robin Eliza? E fer ket e dilhad e-unan 'ta? Bet eo war ober, met Ar robenn-mañ zo danvez bresk ha setu kavan gwelloc'h ober va-unan ya. Ya, ya, ya. Setu bremañ me zo on atav. Ha davo Elisa a deuio da gerc'hat anezhi. Oh ya. Ken a vo c'hoazh. Ker kuit, ker kuit. Tamm frioù kirri. Petra a lavaren deoc'h? Spontus eo. Kollet eo he merc'h ganti, er veneantez n'eo ken. Hein? En druez, en drubuilh. Oh, spontus eo nag a draoù e vez da c'hoari gant ar vugale bihan. Oh, ma karfes 'pije ket. Leskel anezho gant o rar en noazh. En hañv pa vije ken eget gwechall o dije kêrioù hag e tije nebeutañ a draoù da ober. Oh, alato Soaz, mezh em befe? Fall eo moumoun ar re, fall eo moumoun ar re. Hein? Taol evezh, en em gache ganez tro Chan he deus re da waliñ ha da ferrat war-lerc'h he merc'h defo ma kavje er gwaz. Ha spontus eo. Elisa zo ur plas a-zoare alato? Ur plas a-zoare, ur plas a-zoare. N'eo ket mat nemet da c'haloupat ha da vont da festoù-noz. Hein? Ur rampailhenn n'eo ken. Diwall e rankfe dimeziñ a-raok ar poent pa vez o faotet e votez. Ah ya. Ah ya. Mont a ran d'ober azel gant va zitin adarre. Lec'h emaout? Allez Titin, deus amañ diouzhtu! Ac'hanta Marcel, plas a zo c'hoazh? Oh, n'eo ket an dra-se a vank. Pa 'mo stardet ar re ar gurun-mañ. Sell 'ta, teir roched amañ en holled hanter ganti. Allez, Hey. tamm all. Hey, bremañ 'z eus plas. Ya. N'em eus ket ezhomm da c'houlenn piv eo honnezh. Honnezh eo Soaz ar C'hrenn gant he zaou drein. Bep lun 'vez aze da gentañ gant he gaurig. Hag he merenn, war digarez taoler evezh deus kouez ar re all, e kaout abeg en holl dra, me garfe a dapfe ar foerell hag a c'heffe gant ar foeltr buan eus halen. En dervez-se e vo graet un tantad ar joa war ar ru-mañ, me lâr dit. Ya, soñj marse. Pa oa emañ Bastian e vevañ gant merc'h abaoe tri miz, tri miz. En dervez-se e pako ar fraktus! En devez klevet evel o flipañ hag a drommgomz diwar ar plac'h yaouank-se. Hag a zo unan eus ar c'hiz koulskoude. Ah ya. Ah, me soñj Ah, e lostenn zo berr, gwir eo, hein. Met ne van ket da vont da labourat, hein. Rak ober ar fakteur añgoañ war e velo bemdez n'eo ket ken avius-se. Oh, Robert, Erwin hini kozh en-dro. Oh. Oh. Dizec'het mat eo va dilhad, dija. Ya, ha va c'havig zo kousket, setu ez an da gontinuiñ gant va stamm. Soaz, bo e pegoulz n'eo ket bet Bastien er gêr? Ah, disadorn emañ da zont. Setu emaon e pourchas rochedoù dezhañ. Rochedoù gwenn. Abaoe ma eo segondez e ranko kalz a rochedoù gwenn. Ha me 'm eus mall da welet anezhañ, hennezh zo ker sot gant e vamm. Ya, ya, soñj mat a ran, ha peus mall da welet avat. Bon, me zo vont kuit. Ki kuit, ki kuit. Frioù ha ferrus. Frioù ha ferrus. Petra fell dezho gouzout diarbenn Bastian? Ha Bastian e lent. Ha Bastian e Leon. Ah, daoust ha n'emaint ket e soñjal eo, ma, eo va mab mat da verc'h Chant? Va dilhad eo laosk laoskeat eo deus va dilhad m'emañ lakaet anezho. Hein? Pelloc'h eo d'an dra-se? Abalamour d'e vatrikul eo. Abalamour dezho da serriñ dillo. Ale. Saltañ, Elisa, te zo arri ivez? Ya, n'emaon ket o labourat hiziv. Va dervezh koñje eo. Hag on deuet da Poul da sikour va mamm. Ah. N'oc'h ket inouet aze, Soaz? Oh, me ne vezan james inouet. Va labour zo ganin. Ec'h ober ur pulover da Bastian emaon a-benn ma teuy d'ar gêr. Ya. Met petra eo bet ez pegañ amañ? Petra eo bet ez pegañ amañ? Hein? Kalsouneier? Kalsouneier gwazed? Met da biv eo ar re? E ti Jeanne ha Dilom n'eus gwaz ebet? Hein? Matrikul 2550 a zo merket warnañ? Matrikul Bastien? Oh, va Doue, va Doue, kalsouneier Bastien a zo gwalet da mamm da verc'h Jeanne ha Dilom? Oh, gar vezh, gar vezh ez eo. Ya, mezh em eus, hag an holl dud a oar an dra-se kredabl. Ya, abaoe tri miz zo n'eo ket bet er gêr. E tout emaint e c'hoarzhin an plant. Abaoe tri miz zo n'eo ket bet er gêr. Ha bremañ fouzet, perak? E ti homañ oa al louzenn-mañ. Ya, ya ma kav dezhañ en devo va merc'h Chann ha Dilom, hein, mat eo ma'z a da vevañ gant honnezh e vezo deziritet ganin, deziritet. An ti a zo din. Hag an arc'hant zo din ivez. Ya, sur. Met nann, biken edo merc'h Chann ha Dilom, biken. Al laboused a gan an heol a zo laouen Pegen kaer ar maezioù gant o delioù melen Oh Pegen kaer ar maezioù gant o delioù melen. Laouen out aio Yann-Chan? Peadra zo kredabl Ne ouez ket ha me zo ivez vont da frikota dimerc'her. Penaos e ouiet? Me ne lâran ket halen. Setu ne glevan men tra ebet. Mat Soaz, bremañ ouihi. Da friko 'meus aon dimerc'her. Hag ez eus goulennet diganin kanañ, dougañ friko, dougañ ped ar bembez, me 'm eus bet plijadur e Lambaol a-wechoù. Oh, iliz, Ha te zo pedet da vont ivez? Hein? Ya. Feiz graet avat. Me, me zo ivez pedet an da friko, ya. Oh, mat, un tro vras he deus graet neuze. Mat eo ma c'hellan paeañ. Just eo. Bloavezh pase, pa oa dimezet Katellig ha Zuma, me 'moa pedet anezho ivez, setu neuze ben. Ah ya, ya, ya. Just eo. Met me a gav gwelloc'h paeañ dre ma soñj. Ya. Ha pa zimezo Bastian du-mañ em eus soñj pediñ nemet ar gerent tostañ. Yes, oas. Anv zo da Bastian da zimeziñ dizale? Nann, anv ebet. Evit ar strakelloù a zo amañ n'eus ket unan eus mat eo stag 'barzh er vro. Nann, kar Bastian zo ur paotr fur hañ. Ya, ha n'eus ket en unan mat dioutañ. Bastian ne sell ket ar re hein, n'eus ket ezhomm da rampalien evel ar re. Nann. Ya. Bon, mont a ran da glask va c'havig bremañ. Ya, pa'z an d'ar gêr. Sur. Allez, Titi, deus, deus diouzhtu. O ya, ket am boa dare laerezh park an amezok. Homañ, pebezh gagn gozh eo! Ha me lavar deoc'h, ya, er gagn gozh, me ne welan netra, ne glevan netra, hag emañ ar pañ-deiz o furchal, o selloù, petamant fourrañ e fri partout. Ya, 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 n'on ket souezhet n'eo ket pedet da friko. Bloavezh pase oa bet e friko merc'h an Troadeg hag he doa karget he c'hof da ober eizh tervezh. Ha, gwir eo, eizh tervezh. Digaset tout pezh a c'helle ganti da gêr. Leun e godelloù, leun e sakoch. Ya, me lavar deoc'h, Eus ket gwashoc'h egeti. Ur gurun gozh eo. Ya, ez eo da dro buanoc'h rit er vilin avel. Ha me lavar deoc'h. Ya, sur. Klevet a-walc'h peus anezhi ket avat? Ya, ya. Met feiz, Poent bennak, pa ouezo emañ he mab Bastian o frekantiñ Eliza Azuma. Soaz a le yelo e Belbi. Stag anezhi e vo renket en dervezh-se. Ya, ya, ya. Mat zo graet dezhi tamm teod-rous ma'z eo. Pebezh teod-rous. Mat endra entañ zo sur. Kontant penaos pedeiñ, Bastian ar second-mestr a vezo mab-kaer du-mañ. Ya, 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 n'eo ket al strakell gozh eo a viro dezouto. Ha bremañ me zo vont da pediñ an dud dont da friko. Kenavo deoc'h. Radio Kichen Lenn. Gant Marie-France Breton. Jeanne Picard. Christiane Picard. Marie Olivier. Lydia Jezekel. Ur unan deus kompozet an nevez hag a zo touz ar brionez. Diwar-benn an teodoù fall a zo e-barzh ar barrez a tro-war-dro. Pell zo dija em boa klevet anv ez oa teodoù spontus er vro. Met james seurt ne 'mije bet kredet ken a sognal war-dro ar merc'hed. Pa vez gwelet daou zen c'hen em garet, diastu e vez an dikriet. Klevet e vez an teodoù jalouz, etrezo e klask lakaat an trouz. A vez gwelet asambles tud yaouank o pourmen o c'halon gontant. Dont a reont digor bras o genoù, buan da sellet en o dorojoù.